أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Суратул-Фил. Фил, пил олу нохчаша. Оьрсаша слон олу цунах. И цӀе йолу сурат ду хӀара. Дуьххьара сурат маккия, Макка доьссинчарах ду, хӀиджрат делла. Оцу сурате Ӏалашонашех ю: إظهار قدرة الله على حماية بيته الحرام. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен ницкъ гайтар ю цуьнан Ӏалашо, шен лераме долу цӀено Маккахь долу иза маьждиг, КаӀбат долу и маьждиг, и ша лардеш, и ша ларур хилар, и лардеш, ша лардийр хилар, шен ницкъ хилар и лардан. Иза билгалдар, нахана гайтар ю кхуьнан Ӏалашо. ХӀунда гойтуш бу цо аьлча, تذكيرا وامتنانا. Ша делла долу ниӀматаш нахана гойтуш, уьш царна карладоккхуш. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: بسم الله الرحمن الرحيم аьллачул тӀаьхьа: ألم تر، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш ду хӀара. Хьуна ца хаьа, хӀай Делан элча, боху цо. Хьуна ца хаьа, хьоьга хабар ца кхаьчна? كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ Хьан Делас и КаӀбат дохо баьхкина хилла болу доккха пийла далош, и пийла дай буй, и пийла царна деана долу и эскар, царах цо динарг хьуна ца хаьа? Доцца аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамар АллахӀ Ӏазза ва Джалла ваийтале, цул хьалха, 40 шо хьалха, цхьа дийцар хилла, КаӀба дохо Хьабаша олуш йолу, оьрсийн маттахь Эфиопия олуш йолу махкара Абрахьа бохуш цхьа къонах веана хилла и КаӀбат дохадан. Иза цуьнан дийцар деха ду Ӏеламнаха, сират жайнаш чохь даладо иза. Цо цигахьа, ша волчу меттехь цхьа жӀар дина тӀехь хилла иза. Шай цигахьа, шай Ӏибадат деш меттиг йина хилла-кх цо. Оьрсийн маттахь аьлча, церковь эр ду-кх вай, иза доьхна хилла-кх цо. Цу чохь наха хьаж цига дийр долуш, шай Ӏаш болу, шай меттехь болу, Хьабашахь ца Ӏаш болу наха, КаӀба долчу гӀур боцуш, Ӏарбой болчу Макка ца боьлхуш, цигахь КаӀбат дайта. Иштта и хӀума хезча, Ӏарбошех цхьа накъост ву, ваъ цу чохь, шайн дин гӀират хилла-кх цунна. Ваъ ша цигара, ша хьажа КаӀба долчу деш волу дела, ша Ӏарбошийн дин тӀехь волу дела, цу чу ваъ, цу чу бехвелла, и гӀуллакх дина-кх цо. Царах ша ца вешан гойтуш, цул тӀаьхьа и гӀуллакх дина дӀавахана. ТӀаккха и Абрахьига къамел дӀакхаьччул тӀаьхьа иза хьераваьлла хилла. Иза Ӏарбо вуй хиъна цунна и гӀуллакх динарг. Ӏарбошийн дин долуш, шаьш церан КаӀбат дохор ма дара аьлла, дуй беана хилла цо. Иштта цхьаболу Ӏеламнаха иштта бахьана даладо иза. Цхьаболу Ӏеламнаха цунна бахьана хӀун даладо, иштта Ӏарбой цу шийла хилла и Ӏан тӀехь. Шайн чу бахана цу чохь цӀе латтийна хилла боху, цӀе латтийна, болх бина, болх белла, шаьш дохделлачул тӀаьхьа, цӀе дӀа а ца йойуш, оцу арабевлла хилла-кх, дӀабахана, цул тӀаьхьа мохь хьаькхна, цӀе яьлла хилла аьлла, дега аьлла ду. Цул тӀаьхьа иштта оьгӀазваханера аьлла ду. И шиъ риваят, версия йолуш ю-кх. Муха делахь а, оцу Абрахас дуй биъна хилла, ша доха хани доха дийр ма дара, оцу КаӀба, Ӏарбоша шен гондахьа тӀаваф деш долу. Цунна тӀе хьаж деш долу. Аьлла, араваьлла, иза новкъа хьавогӀуш, цунна масийтта Ӏарбоши тайпанашех церан къонахой дуьхьал бой, цхьаммо тӀом бина цунна дуьхьал, иза, цунна эскар дохийна Абрахас. Иза йийсаре вина, тӀаккха вукхо ша ахь дийна вича дика хир дара ша вуьйчул аьлча, иза цо дийна витина хилла, шен царна йийсаре вина дӀавигна, цул тӀаьхьа дӀавоьдуш, кхин цхьаъ дуьхьал ваьлла цунна. Иза цуьнан шен эскар царний, иза Абрахас цуьнан эскар эшдина, иза иштта хьалаьцна, ахь ша бохуьйтур валахь, ша Маккахь буьйна некъ гойтур бара хьуна аьлла хилла боху цо. Доцца аьлча, иштта Макка хьакхаьчна иза. Макка хьакхаьчча хенахь, цу хенахь Маккахь Къурайши эла, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деда Ӏабдул-МуттӀалиб бин ХӀашим хилла-кх. Иштта оцу Макка чувалий, цу арахь церан ешал эмкалш шен дола яхна хилла оцу Абрахас. ТӀаккха пайхамар дедас Ӏабдул-МуттӀалиба иза чӀогӀа хьикмат долуш стаг хилла иза. Хьекъал долуш, хьикмат долуш. Цундела наха цунах эла вина хилла, дин Къурайши эла хилла иза. Иза дуьхьал ваьлла, цунна тӀе вахана-кх иза. Оцу Абраха волчу тӀе вахана-кх иза. ТӀаккха цо хьан йийсар лин валла важа къонаха, и Нуфайл бохуш волчо, цуьнга аьлла-кх цо иштта, ши доттагӀа ма вара, оцу Абрахан, церан элан, церан паччахьан тӀе кхача лаьара шен, цига вистхир вара ша аьлла. ТӀаккха дика ду, ша вистхир ву цуьнга аьлла, вукхо вист а хилла, тӀевитина-кх иза Абрахас. И чу а ваьлча, доккха дегӀ долуш, цхьа товш стаг хилла иза аьлла ду цигахь, пайхамар деда, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан деда Ӏабдул-МуттӀалиб доккха дегӀ долуш стаг хилла. И гича вукхо, цуьнан уккхул иза, цуьнан дегӀ доккха дегӀ долуш, и товш стаг чу а, цунна лерам бина, Абраха шен майги тӀе хьалагӀаьттина, лаьтта охьахиъна-кх, и волчу лаьтта охьахиъна-кх, и цуьнга охьахаа. Охьахиъначу хенахь шен иза гочдеш волчуьнга аьлла цо, хӀун хьашт долуш веана иза, хаьттара цуьнга аьлла. Вукхо аьлла-кх иштта, Ӏабдул-МуттӀалибас аьлла, со иштта 200 эмкал яра шен, ейш, вукху Абрахас шен дола яьккхина иза, шен эмкалш юхалахьара аьлла, дехар дан веана аьлла. ТӀаккха шен гочдича, и къамел дӀакхаьчча важа вукхо аьлла-кх, хьо чу веанчу хенахь аса хьан чӀогӀа лерам бинера, хьан хьашт ахь билгалдинчул тӀаьхьа чӀогӀа атта хийтира шена хьо аьлла-кх цо. ЧӀогӀа кӀезиг хийтира шена хьо аьлла. ТӀаккха Абу ТӀалибс, Ӏабдул-МуттӀалибс аьлла, хӀунда аьлла хаьттина. Иштта хӀунда аьлла. Вукхо жоп делла-кх, хьо, со хьан КаӀбат догӀа дан веана, хьан дин, хьан вари дайши дин ду иза. Цунна цхьа а, хьо хьайн къоман эла а ву, цхьа а цуьнца бала ца хилла хьан, цхьа а гӀийрат яц хьан, цхьа а хьайн эмкалш юьйцуш ву хьо аьлла-кх цо. ЧӀогӀа кӀезиг хийтира, кӀезиг-м хийтира шена, хьан динан ледар-м хийтира шена аьлла. Абу ТӀалибс, Ӏабдул-МуттӀалибс жоп делла хилла бера: «أنا رب هذه الإبل», аьлла. Со окху сайн эмкалшин да ву аьлла цо. «وأن لهذا البيت ربا سيمنعه», аьлла. Амма оцу маьждиг дуй, оцу КаӀбат дуй, оцу цӀа дуй цигахь долу, цунна шен Дела ву аьлла цо. Цунна шен да ву, шен Дела ву, и цо лардийр ду аьлла цо. Со сайн эмкалах жоп делча ваьлла, важа КаӀбат цунна шен да ву жоп дала аьлла-кх цо. Цо ларйийр ду аьлла. Важа цецваьлла, цо и жоп делча хенахь. ДӀайолало цуьнан эмкалш аьлла, иштта дӀасакъаьстина уьш. ТӀаккха Абу ТӀалиб Макка чу веана, Абу ТӀалиб аьлча, Ӏабдул-МуттӀалиб. ХӀай наха, иштта КаӀбат догӀа дан вогӀуш ву шуна иза, хьаладовлалаш аьлла, иштта шиӀабаш, иштта Ӏинаш гондахь долу меттигаш хилла-кх церан. Цхьацца Ӏинаш хӀордаш тайпара ши-ши Ӏин хуьлуш хилла-кх, цу чу дӀагуллуш. Иштта шел лаьмнаш тӀе хьаладовла, шайн Ӏинаш чу дӀайистадовла, Макка яьссе аьлла, аьлла-кх цо, доккха эскар ду догӀуш вайга, уьш царна дуьхьал вай лара а дийр дац, Дала царна цхьа бохам бан мега аьлла. Иштта хӀун боху дина арабевлла, Абраха хьаволавеллачул тӀаьхьа цхьа риваяташкахь догӀу цуьнан пил а оккхул доккха онда пил хилла иза, иштта гина доцучу нахана. И Макка тӀе ца доьдуш дуьхьал даьлла-кх иза. Макка чу доьдуш ца хилла, и Шем агӀор даьржича, вукху малхбалехь, къилбаседа, дӀа массо а агӀор даьржича, дӀадоьдуш хилла, амма Макка чу доьдуш ца хилла-кх. ТӀе хӀуъу тоьхча, тӀе хӀуъу ийча, шаддича, Ӏасича. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна стигала хьозарчий а дахкийтина, цо хӀора хьозангахьа, хьозехьа кхоккха тӀулг хилла. И тӀулгаш цара тӀелаьцнина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла сиха могӀа боуьйтуш, и тӀулгаш кхин а чӀогӀа кхетийта хилла. И тӀекхаьчна болу тӀулг Ибн Ӏаббасигара, Ибн МасӀудигара догӀу коьртах кхаьчча, церан тӀехьаьш арабовлар и тӀулг аьлла, букъ тӀе кхаьчча, дегӀах кхаьчча, дегӀах чекхбовлар и цара, оццул чӀогӀа шайга хӀаллакьхилла-кх уьш. Цхьа хилларг хӀокху суратехь хьадуьйцур ду. ТӀаккха боху АллахӀа: «ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل». Хьуна ца хаьа, хӀай Делан элча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун дира оцу пил далош баьхкина хилла болу оцу эскарах цара хӀун дира ца хаьа хьуна, дага ца догӀу хьуна, боху цо. ХӀун боху ду? Хьуна хьан къоман цунах хьехам ца хуьлу? Хьо Дала царна динарг, и Ӏазап динарг ма ву, и Мухьаммад ваийтинарг, и дин доссийнарг иза ма ву, царна динарг шайх дарна ца кхетий хьан къам, хӀунда ца дуьллу цара ийман? Делан ницкъ ца бовзуш бу уьш, ца хууш бу уьш, аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарига деш хаттар ду кхара. «ألم يجعل كيدهم في تضليل». И Абрахай цуьнан эскар деанчу хенахь, цара, царна дагадеана долу хӀума, церан Ӏалашо, царна лиъна долу хӀума АллахӀ Ӏазза ва Джалла дайина дӀа ца даьккхира церан. И КаӀбат додар царна дагадеана долу, церан хӀоттийна хилла Ӏалашо АллахӀ Ӏазза ва Джалла яйа ца яйира церан. Церан хӀуманаш чекх ма ца довлийтара Дала. «وأرسل عليهم طيرا أبابيل». АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна тӀе хьозарчий ца тесара царна тӀе, ца лехкара царна тӀе хьозарчий, ца даийтара царна. Абабил, иштта тобанашкахь, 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 цхьацца Ӏелам олу, хӀордан тӀера хьадаьхкина Ӏаьржа долуш дара уьш аьлла. Тобанашкахь хьозарчий ца дахкийтара царна, ца лехкара царна тӀе. Оцу «ترميهم بحجارة من سجيل», оцу хьозарчаша царна тӀулгаш ма тухура من سجيل, сиджил, хотта беттанчул тӀаьхьа цунна чӀогӀа кибарчу хуьлу, цо иштта чӀагӀдина, цхьаболу Ӏеламнаха жуьрати чохьа деттан дара и цаьргахь хилла болу хотта. И цунах тӀулг хили, деттанчохь тӀулг ма хуьлу цунах. Иштта чӀагӀбина тӀулг бара аьлла, беттан болу. Оцу хӀорангахь кхоккха тӀулг бара аьлла ду цигахь, шиъ цхьацца мхьараш юкъахь, цхьацца юха зӀок багбаьлла цхьаъ. ХӀораммо и кхоккха тӀулг тӀелаьцна хилла цара. ХӀора и стага тӀекхета безаш волу стагана цӀе а хилла цу тӀе яздина аьлла а далло цхьацца Ӏеламнаха. «فجعلهم كعصف مأكول», цара тӀулгаш тӀетоьхначул Абрахай эскар, царна хӀун хилла, «كعصف مأكول». Патарш дуй, мотт ца хууш долу хьайбанаш, бежнаш, эмкалш, уьстагӀаш цара диъча волу цара, патарш цара цоьстий, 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 Ӏуьргаш долу тӀе когаш беттий. Хуьлу-кх и патарш. Иштта систам цара диъна, цул тӀаьхьа когаш тӀе бита хьаьшна долу патарш санна охьабехкара уьш аьлла. Иштта церан масал аьлла. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла ницкъ боккха бу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. Вай муьлххачу хенахь вай Ӏожалла тӀекхача йиш йолуш ю. Цундела ша Ӏеса хуьлучу хенахь, Делан хьарам ша хӀума дечу хенахь дагадаа деза бусалба стагана. И бӀаьргнагӀар тухучу заман чохь хьо са дала йиш йолуш дуй, хьо АллахӀна Ӏазза ва Джалла дуьхьал ваха йиш йолуш вуй, ахь дина долу хӀуманах хьо жоп дала дезаш вуй. Цундела стага валар дагадоуьйтуш хила веза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏазап дагадоуьйтуш хила веза. Дала хьарам динчунах юхатоха лекха долчу АллахӀа лардойла шен Ӏазапах, шен къинхетам бина ялсамани чу дохуьйтийла вай.